Siapa yang tidak tahu kisah tenggelamnya kapal Titanic yang terjadi lebih dari seabad yang lalu? Bukan hanya menggemparkan, ternyata Titanic masih menyimpan banyak misteri yang belum terpecahkan sampai sekarang. Kapal Titanic sendiri merupakan kapal mewah yang berlayar pada 10 April tahun 1912 dan tenggelam 5 hari setelah berlayar. Tragedi itu merenggut nyawa sekitar 1.500 orang dari 2.223 penumpang. Dari sinilah misteri yang belum terpecahkan itu dimulai. Lantas apa saja 13 misteri yang belum terpecahkan dari tragedi tenggelamnya kapal Titanic? Simak informasi yang dirangkum CNBC Indonesia dilansir Radar SDGes. 1. Apakah benar yang tenggelam adalah kapal Titanic? Beberapa pihak berargumen bahwa kapal yang tenggelam bukanlah Titanic, melainkan RMS Olympiade. Seperti ceritanya, kapal Olympiade rusak dalam kecelakaan di tahun sebelumnya, tetapi untuk mendapatkan pembayaran asuransi yang lebih besar. Pemilik bersama kapal tersebut menganggap Olympiade sebagai Titanic dan kemudian dengan sengaja menenggelamkannya. Meskipun ada banyak fakta yang belum terungkap dalam teori Titanic ini, nomor seri yang ditemukan di bagian kapal yang tidak tenggelam mendukung argumen tersebut. 2. Kebakaran sebelum tenggelam. Kapal Titanic dikisahkan mengalami kebakaran sesaat sebelum tenggelam. Hal ini mirip seperti yang dikisahkan dalam film Titanic bahwa kapal itu rusak. Setelah api batu bara melahap kapal itu, kerusakan tersebut berdampak pada lambung kapal, sehingga mempercepat tenggelamnya kapal saat bertabrakan dengan gunung es. 3. Kapten mempercepat laju kapal. Selama beberapa dekade, orang-orang percaya bahwa Kapten Smith, kapten kapal Titanic, mempercepat laju kapal melalui perairan yang dipenuhi gunung es di Atlantik Utara, karena dia ingin Titanic menyeberangi Atlantik lebih cepat daripada kapal saudaranya, Olympic. Namun pada tahun 2004, Geological Society of America menerbitkan sebuah makalah akademis oleh Insinyur Robert H. Kasenhik dengan teori yang berbeda, yang mengungkapkan alasan sebenarnya Kapten Titanic mempercepat laju kapal adalah untuk membakar batu bara secepat mungkin, untuk mengendalikan api batu bara tersebut, seperti yang telah dibahas sebelumnya. Itulah 3 misteri yang belum terpecahkan. Jika ada yang ingin ditanyakan silahkan tulis di kolom komentar. Sampai jumpa di video berikutnya. I shine so bright, you might go blind, blind, blind. When I walk through, they close their blinds. I'm gonna show off, I know it's time. I am my price, don't it look nice? You look nice, don't you? I bet we could roll out. When I show up, I show out. Didn't know then, but I know now. Best kept secret, but you know now.